Kenapa nih hari ini aku nggak bisa tidur ya guys? Mendingnya udahlah guys. Hari ini aku ngupit sama aku guys. Ya, lari. Halo ma, ada apa? Hah? Apa dia sering minum buah? Wah, aku nggak bisa ngomong bahasa Inggris ya, nggak bisa bahasa Inggris. Woi, kaget mam. Astaga. Pergi ke toko di jalan. Waduh. Enak banget ya. Shop. Oke, kita akan beli blok sekolah papa ya. Apa ini kita bicara? Apa nih? Blok sekolah ada di belakangku. Hah? Udah tahu aku beli blok sekolah? Iya ke? Itu beli blok sekolah. Wih, mainan Lego guys. Oke, oh. Bang, itu di situ ada blok sekolah, Bang. Nih. Bisa minum kah? Nggak bisa. Kok satu ya kita pegang? Tuh, lihat ya, tuh. Kita pegang satu aja, nggak sekotak. Kita pilih yang sebelah yang itu aja. Apa? Itu ada blok sekolah. Ya Allah. Oh, betapa aku merindukanmu, satu-satunya cinta sejatiku. Blok sekolah. Memanggilku. Hah? Dewa Cola. Dewa Cola kah? Oh, kita bisa loncat. Tapi ini rumah tetangga kita. Halo nih, nonton kucing. Ya, ada apa deh? Terima kasih. Astaga, ternyata salah paket ya. Ya, Nek, udah bicara ya. Sebelah, Nek. Sok pula. Katanya tenaga di sebelah aneh. Emang menjadikan. Aduh, nggak jelas. Ya. Mengapa kamu di sini rumahku? Oh, Anda punya paket saya. Terima kasih. Saya kira Anda bisa mengetuk karena Anda sudah di sini. Mengapa Anda tidak menonton TV dengan saya? Tetangga ini kan aneh. Anda kan tidak ingin menonton TV dengan saya. Teman lelucon yang bagus. Ya. Anda harus berhati-hati dengan siapa Anda berbicara. Anda nontonnya kucingnya lucu ya guys. Wah, memang ternyata aneh ya.
bentar. Mama. Kenapa Om? Om? Saya pikir listriknya baru saja padam. Saya takut pada satu hal, manusia satu hal kegelapan. Bang, kamu udah laki-laki ya? Kau pula harus pergi ke belakang rumah dan mengatur ulang generator di apa itu untukku. Jadi saya memohon ya. Wah, di malam ini guys. Wah, malam kocak gelap. Apa ini? Oh. Kayak jam sekarang. Astaga, kok lama ya? Tadi tuh susah nih. Oh, itu. Ada suara aneh. Astaga, belum bikin ini gak jelas ya guys. Udah. Lari guys, lari. Ini aman gak sih? Mungkin aman. Bicara. Oke, aku nonton balik ya. Terima kasih telah melakukan pria itu. Saya berhutang banyak waktu padamu. Kamu mungkin harus pulang dan beristirahat. Lihatlah, oke. Malam ini itu kan bapak kita. Pak, turun Pak. Itu kok dari atas kita. Halo Ma, ada yang bicara? Anda harus tidur sudah agar terlambat. Oke. Papa kita di kamar kita kan di sini. Tuh papa kita. Bentar tadi papa kita kok. Bentar. Papa kita gak santai ke lantai guys. Wah, setan. Waduh mata terus. Waduh. Tidur. Anda sepertinya tidak bisa tertidur. Hari kedua. Papa kita masih ada. Udah hilang papa kita. Ngomong sama kita. Ayah masih belum pulang. Pergi dan tanya kepada toko. Oke. Saya mau nanya ya di shop itu. Apakah dia mencuri papa kita? Wah, kabut guys. Kabut. Bukan kabut, hujan. Aku mencari ayahmu. Ya, saya melihat sedikit yang lalu. Kira-kira dia berjalan menuju ke... Kok
kaki bagus. Aduh. Kan kita apa nih? Nih lihat papa aku. Maaf, ayahmu tidak ada di sini. Mungkin tetangganya dapat melihatnya. Apa di belakang rumah maksudnya nenek? Kita akan ke belakang rumah. Mungkin ya. Ya, aku coba ke belakang. Bentar ya. Bang, lihat papa kita. Ya, ayahmu ada di sini. Saya harus mengusirnya meskipun saya pikir dia memiliki terlalu banyak blok sekolah untuk diminum. Enggak bang, enggak blok sekolah. Dia terus mengeluarkan omong-omong kosong. Itu mulai membuatku takut. Mana ada, nggak ada. Itu cuma John. Ya di belakang rumah. Oke guys. Kita lihat ya. Ada tidak? Apa kita hilang? Bener ada mau gelap. Kok gelap? Dan berongga. Apa maksudnya? Papa. Halo, Pa. Waduh, aku takut ya. Itu di mana, guys? Apa nih? Kebadian menanti. Mereka berbisik dalam keheningan. Lubang teriak. Itu ada suara. Kaget aku guys. Kaget aku. Maaf guys. Maaf. Kaget guys. Kaget aku guys. Guys apa nih? Aduh, saya nggak bisa bahasa Inggris. Kaget aku guys. Cahaya ilahi itu aku guys. Papa. Oke. Kaget aku guys. Ini malam. Pak, aku ganti kita, saya udah gendut. Kepalaku guys, kita baca ya guys. Apa yang terjadi? Mengapa saya di luar sekarang? Semua begitu. Anda harus pulang dan beristirahat. Oke. Dia akan pulang sendiri katanya guys. Pak, masuk surga ya Pak. Kita bilang di depan lagi. Kaki itu bergetar guys. Dan juga tadi itu ada gambar mata. Mama. Maaf guys. Maaf aku bercanda. Aku kaget karena dekat pintu itu buka sendiri ya. Dekat pintu itu buka sendiri. Nah, ini kenapa? Senang
Anda dia benar-benar harus dari blok sekolah. Maksudnya apa tuh? Bagian manapun kakiku bergetar guys. Sebenarnya enggak. Anda harus pergi tidur, sudah terlambat sekarang. Oke mas. Kamu ungu banget muka mas. Tapi tadi ketakut. Sekarang ungu. Dia tuh gambar mata lagi guys. Mata gajah. Coba lihat. Bisa tembus guys. Ini latar kita hidup di situ guys. Semoga aku tidak tidur. Semoga aku tidur please. Anda sepertinya tidak bisa tidur 3 hari. Betul. Guys, ini luar ada bangun. Yang belum masak takut guys. Mama di mana? Papa kok bisa pulang? Mana mama? Wow, ini bergetar. Pak, belum saya percaya. Pak. Saya merasa energi. Astaga, kita harus beli blok sekolah tuh. Blok sekolah mas, ini apa saya udah ketutupan. Blok sekolahnya ada di tanpa bilang. Hah? Apa itu dia? Oke. Bang, jangan bicara lama. Bang, kamu mukanya elus. Apa ini? Bang, itu blok sekolah. Ini juga blok sekolah. Bang, aku ambil langsung nyuri. Suruh ambil kita gimana guys? Tapi siapa ini guys? Oh, Larry di sini namanya. Bentar, kok dalam banget ya? Oke, kita akan cari ya. Bentar, cari limbah. Apa itu limbah? Yang tahu limbah, coba komen. Aku belum belajar dengan limbah. Limbah binatang. Limbah binatang. Apa ini? If upper down mouth. Apa maksudnya? Tujuan tembok keprok. Waduh kok gelap guys. Oke. Saya takut banget. Oke. Kita kembali ke lobby. Iya dong, astaga. Aku takut guys, jadi aku limbata. Yaudah, segini aja videonya guys. Jangan lupa like, komen, dan channel sama guys. Bye bye.
Takut banget, terus kabur lo dari sini.